A rwan, dwi'n cofio ar un amser, mi ddim yn medru taflu fy llais. Dwi ddim yn siwth yng Ngwraeg, mod i'n medru taflu fy llais. Wel ia, meddai taflwch o gymellad am edrwch chi. Ond mae maen yma heno sydd wedi arbenigo'n y gwaith, a mae wedi dod ar y ddol efo fo. Ah, dol bach i gynnwyr efo. Mlaen â chi, ogia. Wel, Tommy, dyma ni yn neuad y penryn unwaith eto. Dwad i mi, wyt ti'n nabod rhywun yn y gynulleidfa yma heno? Ew, ydw. Wel, pw, wyt ti'n nabod, Tommy? Wan Edwards y BBC. Wel, wyt ti'n gwybod rhywbeth amdano fo, rhywbeth arbennig, felly paid o dod y cwbl, chwaith? Ew, ydw, dwi'n gwybod lot amdano. Wel, eisiau mynd i'r siop ryddwrnod i nôl gwerth ceiniog o mothballs. Wel, dod i'n byd yn rhyfedd yn hynny, Tommy. Wel, eisiau mynd yna wedyn i nôl gwerth pum ceiniog o mothballs. Wel, dod i'n byd yn anghyffredin yn hynny, chwaith. Wel, eisiau mynd yna i brynu gwerth deg ceiniog o mothballs wedyn. Wel, di ar mi, faint o fosol gynna fo, dwan? Dim ond un yn dod o methu hitio fo. O ia, mi glwys i nad oedde ti ddim yn ysgol bore llun dwytha, lle roedde ti? O, adre, dwi'n ni. Adre? Wel, yeah. Dwi'n gwybod na adre oedde ti, ond beth oedde ti'n neud adre? O, helpu mam neu marmalad. Helpu dy fam neud marmalad? Wel, pam oedd rhaid ti aros adre felly? O, oedd eisiau mi fynd i'r fynwan ti helpo ti a jam. Wel, ia, doedde ti ddim yn ysgol bore mawrth, chwaith, nagfed? Nagfed. Wel, lle roedde ti'r amser honno? Oeddwn ni'n gwarchod babi drws nesa. Gwarchod babi drws nesa? Ia, ia. Wel, ges ti hwyl â ni? Do, ond o'na dipyn o lanas, David. O, beth fi o, Tommy? Wel, sgwennu ddwn ni, a dyna'r babi nyfad potelad o inc. Yfed potelad o inc a bunes di wedyn, Tommy? O, sgwennu fo pensel siŵr. Wel, pan wyt ti'n mynd i'r ysgol, wyt ti'n dysgu rhywbeth, dwad? Ydw. Wel, gad ni weld faint o wyddoniaeth wyt ti'n wybod. Ha, wyddoniaeth. Rwan, pan dwi'n sefyll ar ymhen, mae'r gwaed i gyd yn rhedeg i mhen i. Ydy. Ond pan dwi'n sefyll ar ymhaed, yeah. Ydy'r gwaed ddim o angen rheidrwydd yn rhedeg i'n rhaed i. Nadi. Sut wyt ti'n sbonio hynny, Tommy? Wel, dydy dy draed ti'n mynd wag, nagdyr. Wel, rwan, beth am dipyn o ddaearyddiaeth? O ti'n gwybod beth i hynny, dwi'n? Geography. Ia. Wel, o ti'n gwybod bod y byd mae wedi cael ei rannu'n stadau yn States, yn dwi'n? Ydw tad. Wel, dwad i mi, ym mha stad mae San Francisco? California. Ia, da iawn. Ac ym mha stad mae Sydney? Sydney? O New South Wales! Ia, da iawn eto. Ac yma stad mae Bangor ma? Mewn stad ofnadwy. Ia, cwestiwn o'r Beibl rwan. At bwy ysgrifennodd Paul rai o'i lythyrau? At Philemon. Ia. A Timotheus. Ia, ia, da iawn. Dwad i mi, beth oedd gwaith Timotheus? Gwneudog. Ia, da iawn eto. Gwneudog oedd Philemon hefyd, ia? O, na, oedd Philemon yn ddyn cyfeithog. Ia, dwed i mi sut mae dy gi bach di, wan? O, mae o'n golew. Golew, wel, yeah. Beth si? O, fi o'n iwthi drwp nawn heddiw yn torri gwmffon yn y bôn. Yn y bôn? Ia, yn y bôn. I ben enw'r tad? Wel, mae Auntie Jane yn dod â cyfori. A tydda ni ddim am iddi gael crwyso unrhyw fath. O ia, roedd yna sasiwn yn y bordd beth amser yn ôl, doedd? Oedd. Bodd yn aros efo chi? Dau locust preachers. Dau locust? O, local preachers, wyt ti'n feddwl. Locust ydy'r pethau mawr yma sy'n dwad i lawr ac yn bita bo peth. Ia, dyna nhw. Ia. Fel daser sasiwn ddim digon. Ro'n i'n clywed fod y prygethwr yn aros efo chi efo ryd. O, di, di. Wel, cofia di bahafio dy hun, rwan. Os bydd o'n gofyn i ti be di denw di? Tommy. Ia, da iawn. Os bydd o'n gofyn i ti faint i ddoed di? Saith, oi. Ia. A be arall mae'r prygethwyr ma'n ofyn, dwan? O, ia. I lle mae plant drwg yn mynd? Wyt ti'n gwybod, dwi'n? I fferm. Ia. Wel, newn ni gymryd arnom rwan a fi di'r prygethwr. A mod i'n dwad i mewn i'ch tŷ chi am y tro cyntaf bore fory. Ac yn dy weld i. Wel, mae'ch gen i beth i'ch enw chi. Tommy, saith oed i fferm.
Wel, diolch yn fawr. Tecwyn a Hiw, cystal ag erioed. Diolch yn fawr.